Tomire de calore te amoshi, amiro gari. Reya to bembari, kinya se ni kiangari. Itana isangari ngatidia, ana mugonya hanyo keire. Pero hani ni keria, denaga udu di keria. No isengari nengo koi, yenderenda to diena. Tôi no ke wanyu mosie. Kundiga no kuate kundiga amanjera yoke no kundiga alirigone togi alirigone togi. Hello where are you? Okay, orege dasho koku da beta korani. Anyway, yeah, doka na lesson ya mogidi. Ya, uri ugithaka rwimbo ruu rumire theka riu sa. Okay, rwimbo ruu ndathaka na kodi ithatu, ndathaka na C, F, C, G. Na ria ndekira I minor. Ici ni kodi inya. No iria maini ri kodi no uthake na ithatu makawikira I minor no uthake nginya na ithatu. Rwimbo ruu ngiambia guthaka ri ndathaka C, F, C, G. C tunyitaga kira kinyita haha uguo waeo haha uguo no arora no tunyitaga C. Second string, fourth string, fifth string. F ni fourth string, third string, second string and first string. G to ne fifth string, sixth string na first string uguo. Bueno, to nyitaga wanji na I minor ito to nyita on this fret, second fret nyita I here, fifth and fourth yani I minor ito. Sa leo tukiambia kwa koroboro ndirathia atiriri ndanyita A my C gahura bass gahura third fret, second fret, open string number 5. Ona ganyita G naga bass. Sorry, bass down up. Sorry, gahura open kadi C. So iko koni da kinya C gadio. The same thing, bass down up. We see kora bass down up we mo ni wo. Yeah, the same case wono kora. Wa to ko ino udia tere. Kabia. Kamira de kanda se amoshi bass down up. Kamira de kanda se amoshi amego gari. Ya tabemeu. Ya se ni kiangari. Nana isangari ngetidia. Ana moroni hanyo kete. Algo que oro gore. Wa bass down ni haya takati. Kuma string naba. Ji. Okabata na ishi 1 2 no the 1 na 2 and 3. Same way no that go. So we want to go okay na reboru. No lu hari hado ukinyo o ke variation hanini. Damira deka. Dorate amoshi. Ya meri onge ngari. Keidi arato bembe agudi. Kinya se ni kiangari. Itala isangari ngetidia. Ramadani anyo keya. Terero hani nebikeria. Tenaka undu dikeria. No isengali G dengo koera wori gwarikia. Masuk kwa yenderenda F to the navesi
tuinuke kwanyu muciĩ. Kundiga si kundiga no kuote kundiga imaina. Kundiga no kuote kundiga kaliganaji ona wanjera yoke no nguthi si aya mũrigo ji nĩ tũgũthiĩ aya mũrigo nĩ tũgũthiĩ athiĩ ũguo acoka harĩa tu wanyita niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kundiga no kuote kundiga wanjĩra yoke no ngũthiĩ aya mũrigo nĩ tũgũthiĩ. Like that. Thank you. Subscribe.